Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvrayí zìwø rvtø̀ shvlá dòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 23 ciq kèní 27 ciq. Tìmá na rò we Yesu nø kùngshí taq zv́ngshìv́m kvt ang coqcv́nrìí gø ang mèpvng cv̀n bǿà. Wekvt tìnúng taq chv̀n vnan nv̀mbø̀ng mvrù mè mut lúngì nø kùngshí nø tìmaí limdv́m dv́nòe. Inìgø Yesu nø yupme. Angmaqí ang svng dvshatnò sórí, Vkàngpèá, nøngmaq nø vmv́ng ngìle, shèlutshàe a lòe. Yesuí angmaq svng, kv́mnøt ècv̀mnøng rìé, namaq pàwá svrēnønge a lòe. Wekvt ang búng nø nv̀mbùng nvng tìma svng ngv̄n bǿà nìnø shø̀m wa zø̀rlv́m mì. Wekvt vsvng werì vtiq lúngì nø nv̀mbø̀ng gø tìma gø angkà tā we nø yapè nø kadø í we tiq pè íe ma wa nø vrūnge. Dèni mòngkà taq kv́mnøt tvrà dang nø Gvray jø̀ngjǿng vl we dang svng kv́mìe. Nøngmaq lvpat taq gø dvshà mvhøt we mvrù mè mut lúngì dvgvp kadø tø̄nshàì ni ma. Dèni mòngkà nø tìnúng taq chvng vnv́n nv̀mbø̀ng mvrù mè mut lúngì nø kùngshí nø tìmaí limdv́m dv́nò høq íá mì. Inìgø Yesu nø yupme wae. Kv́mnøt vl we wa nø kadø shashìlv́m í ma íni lvpat taq rvtø̄ vrv̄m mvrù mè shø̀m wa zø̀r weí mòngzø̀rlv́m lòng wa màvl da í màdø. Kàngpè Yesu nø kùngshí taq yøp dø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa nø kv́m ràe. Kàngpè nø nøngmaq nvng tiqdø vl rvt kvdv́ngte te we chv̀n vnan bø̀n we nv̀mbø̀ng mvrù mè mut lúngì ínìgø svre mvrà. Kàngpè Yesuí svzør nal lún nòe wa kv́mlv́m dvshvt we íe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀r lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà.